Sarakan na upot ka tiragraksa ugas ko itinaksa todo mo ko tituo ken lutut agarabos langit ento at agos di pagel mo ijay krus ket inak tumaguno asima di mabubos pinto naglibos to'y biyak ang eskud di mabuksan hindi ka sumaglanga pangukuman na daya isa't pagsalak iba kas patos ibibiyag. Wina pumi nga Dios, iti daytoy nga malem, kas tinipas mi manen, iti maysa kadag iti selebrasyon, iti daytoy nga aldaw, iti panang selebrar mi, ken iti panang lagip mi, iti maudi apito abalikas ni Kristo nga anak mo. Sapay kumaw Diyos sama, iti dayta nga dalan nga dinalyasat na, nga nagturong iti kalbaryo, nga iso nga inimet na, iti amin nga basol iti sangalubongan, iti panakaisalakan kadag iti ayaten nga anak, gapu iti panagayat na iti daytoy nga lubong. Ket ammumi nga iti panangiyeg na iti dayta nga anak, ket nangipaay iti ragsak. Ngem iti panangiyeg naman iti dayta nga anak, isumad panakipaay iti panakaisalakan. Isu nga bigbigen may wenno pumi nga amin kami, iti daytoy iti imatang mo, ket nagbasol ken managbasol. Isu nga iti daytoy nga oras wenno pumi dawaten mi kadi, nang nangrumanen iti panangwaswas mo, iti panangipaay mo, iti pamakawan kada kami, tapno iti kasta, iti sadadalos nga puso ken panunot, kas rumor kami manan iti daytoy nga balay mo, ket mabalagyan mi amin, digiti amin nga pangket ken plano, kadagiti amin nga misyon nga pangipaunam kada kami, ket ammumi nga sika iti pagtaklinan mi, sika iti pagtalikan mi, sika winuwapo iti pagsanggiran mi, ammumi kadagiti tiyempo kon panawen nga adu ti dalyasaten mi a bagyo iti biag, sika tagtaginayon kadi Dios sama, nga mga wit kada kami, sika iti ignayon nga mangitag-ay kada kami, ket patsen mi winuwapo, nga iti pagariam, ket umadanin, umas asidigan kada kami, ket ragpaten mi, iti dayta nga kinasamit, iti ingkarim nga pagarian kada kami. Isu nga iti daytoy nga malem, kalaksidan nawin Diyos sama, iti parabor, iti bendisyon, ken iti ayat, nga isu nga impaay, ken inted mo kada kami, iti daytoy nga malemita, garod awaten met iti anak mo, nang nangruna, iti pamindisyon mo kada kwada, babaen nga rod, itinagan iti Ama, iti Anak, ken ti Espiritu Santo, daytoy talo nga personas nga isu nga binukal iti maymaysa nga Dios, isu kuma iti madda kada kayo, manipod ita, nga wantinggana. Amen. Amen. Talpasan kakabsat, itintay pa nag-celebrar daytoy. God bless you all. God bless. God bless. Ito no Sunday kakabsat, alas 6. Iti agsapa, ijay batog da Ma'am Criselda nga Saryo. Ijay Saryo family. So, ni Glenn, si kayo nga duwan ti in charge, si panangidulin jiklog. Nya. Oh, sige, makamukha ito, agtutong-tong